lõppedes kass on peal. Kuid kui Matilda vajub reede õhtul klubisse, kogu saali rahvas karjub seal. Siin aastaid on möödunud Matilda, uueks koodumaks Soome on tal. Tal väike maja metsas linna külje all, rõõdul vaikselt sigarit reebib ta. Tal tütreid kaks, kes on 15 saamas ja emalt tihti pärivad. Ema, et mida pergelet sul seal virus lappama läks, et meile ei räägi? Ema, vasta! Tee parem rääkige! Mida te koolis ekskursiooni ajal seinte paugul tegite, siis vaatame edasi!